hasteni lukurokno tei koktwmano thumwi nai tongnai joto hasteni lukurokno khakchangma tei hambai yapharo. Chwng tini salkolok chaitokmani yagulo jora kisani bisingo chwng Tiprasa Press Club Executive Body kwtal reform khlai malaikha. Swkangbo chwng ad hoc committee twi samung khai tonglaimani. Tini June talni 17 salmari, tini char sal, o salo chwng Tiprasa Press Club ni joto committee member rokno twiwi chwng executive body khaka. Body khamani bisingo chwng khorok 11 executive body no twi chwng kwtal reform khaijakha. Aboni bisingo advisory committee bo chwng khalaikha. Abo aroni bisingo tongo Chaitanya Tiprasa, Jacob Debbarma, Sujoy Kumar Debbarma, Bidishan Debbarma, Tangsang Tiprasa. O khorokba no twiwi advisory committee khajakha tei borokno membership review committee bo. Haikhe chwng lukurokno saimano Tiprasa Press Club kokthumni samungo jotono gwdaljak. Gwdal khajakmani o motha Tiprasani hamkraini bagwi Tiprasa dopha hoda society o je chaya chuya kung tongmani omo twi rogo chwng jatre jat lam tikhlai chwng kokthumni lama tei chwng phunugwi tongo. O samungo bwskango chwng teibo kaham khlaiwi tangwi thangmanani, jeta kokthumni samungo jeta raida kerong tongmani jotono rakhogwi chwng samung tang thangni omo hai uansukmung twi chwng omo motha khaka. Jorao chaya hamya abo hai rok wngwi mano, abono twibo chwng chaya hwnkhe chwng chayano chwng abono gosinanai. Kahamno chwng teibo kaham khlai phunugwi dophano soi lama twi hodao sidrang tongmano kubui lama twi chwng phunugwi tlang thangwi mano, abono teibo chwng chai tongnai. Wngwi mano kwbangma jorao chaya hamya, abono teibo chwng uansuk lainai. O kwrwi hasteni lukurok norok kwbangma o jaga je tongnai kwbangma borokni baksani mwkhangno sinina, baksano siniyana. Haiphano chwng rwngtwi rwngyatwi khlai Tiprasa Press Club songchalaimani bwskango salo chini samungo dera khora ta wngthun, chwng omono chai tongnai. Chini samungni bisingtwi hodani sitra ta wngthun, amo chai tongnai. Chini tabuk je burning issue nugwi tongmani chini hasteo juda khlaiwi Kokborokni swirik. Chwng saimano chini Kokborok mani kok yakni simi chwng chini baithang swirik bai chwng ma swiliya. Jorao Bengali script, jorao Roman script, tei linguistic development wngmani yagulo Kokborokni linguistic no tei jokhon tei survey khlaijakha, aphuru linguistic ni bo khoroknwi rwgwi bo high tunu low tunu ni kwbangma phaikha amorok. Phiyaba recently thanai bisi kolok romwi dui bar bhasha commission khamani yagulo kwbangma intellectual tei sinai khainai rwngnai rokni bisingtwi tabuk je swrwngwi tongnai phwrwngwi tongnai bisingtwi jotoni kha phurmani wngkha Roman swirik, mane Roman script. Hwnkhe tabuk chwng Kokborokno Roman script bai swikhe chini joto Tiprasa kokni Kokborokni khorang pungmung permung rokno chwng swrai swrai khe swi mano, pungwi mano, phunugwi mano mang bai. Abono nasigwino Tiprasa rok tabuk Kokborok swijani o, khlaitani o Roman script no kwbang kuk yak tisa laijak tei support khlaijak. A support khlaithani o chwng Tiprasa Press Club bo haino Roman swirik, Roman script no chwng support khlaio. Bwskangni salo Roman swirik ni choba o Tiprasa Press Club yak bai yak romwi phan thansa khlai samung tangnai. Jotono hambai.